L'aigle donnait la chasse à maître Jean Lapin, qui, droit à son terrier, s'enfuyait au plus vite. Le trou de l'escargot se rencontre en chemin. Je laisse à penser si ce gîte était sûr, mais ou mieux, Jean Lapin s'y blottit. L'aigle, fondant sur lui, nonobstant cet asile, l'escargot intercède et dit: Princesse des oiseaux, il vous est fort facile d'enlever malgré moi ce pauvre malheureux, mais ne me faites pas cet affront, je vous prie. Et puisque Jean Lapin vous demande la vie, donnez-la lui, de grâce, ou l'ôtez à tous deux, c'est mon voisin, c'est mon confrère. L'oiseau de Jupiter, sans répondre un seul mot, choque de l'aile l'escargot, l'étourdit, l'oblige à se taire, enlève Jean Lapin. L'escargot, indigné, vole au nid de l'oiseau, fracasse en son absence ses œufs, ses tendres œufs, sa plus douce espérance, pas un seul ne fut épargné. L'aigle étant de retour et voyant ce ménage, remplit le ciel de cris et pour comble de rage ne sait sur qui venger le tort qu'elle a souffert. Elle gémit en vain, sa plainte au vent se perd. L'an suivant, elle mit son nid en lieu plus haut. L'escargot prend son temps, fait faire aux œufs le sceau. La mort de Jean Lapin, derechef, est vengée. Ce second deuil fut tel que l'écho de ces bois n'endormit de plus de 6 mois. L'oiseau qui porte Ganymède, du monarque des dieux, enfin implore l'aide, dépose en son giron ses œufs et croit qu'en paix ils seront en ce lieu, que pour son intérêt, Jupiter s'y verra contraint de les défendre, hardi qu'il les irait là prendre. Aussi ne les y prit-on pas, leur ennemi changea de note, sur la robe du dieu déposa une crotte, le dieu, la secouant, jeta les œufs à bas. Quand l'aigle sut l'inadvertance, elle menaça Jupiter d'abandonner sa cour, d'aller vivre au désert avec mainte autre extravagance. Le pauvre Jupiter se tut, devant son tribunal l'escargot comparut, fit sa plainte et conta l'affaire. On fit entendre à l'aigle enfin qu'elle avait tort, mais les deux ennemis ne voulant point d'accord, le monarque des dieux s'avisa, pour bien faire, de transporter le temps où l'aigle fait l'amour en une autre saison, quand la race escarbotte est en quartier d'hiver, et comme la marmotte se cache et ne voit point le jour.